Libak li ngañgañ ikédé matibla. Njiiha i nla heñel libak li minkañ mi ño, ndigi wee ba njubus mbôñ ikédé nyuu mut. Ba nlama niiga nkokon liyi gwel nyemede i ngéda a nkon, inyu iboñ le u mbôôp bee gwotama bi kôli bé yi. Ibale bo mahoñol ma ntémb bé we nwee, yigil i nhôla le mahoñol mabe ma lona bañ mbuma ikédé mbôô woñ. Jon i yé loñge le i tehe lihara li yé ipôla yigil ni libak li maange, ni lihara li yé ipôla bee ni bi matibla ni matibla ma njiiha. Yigil i nhôla mut i yi gwel nyemede i ngéda a mbéha kon, inyu i boñ le a yôm bañ. Liyi i mbee ntén kon u nkon, li nhôla bé ngañgañ a ntiina we le bi tibil we loñge litiblak. I ngéda nyuu yoñ i ngi gwéé libak li maange, nkokon a yé a ba a gwééne ngañgañ bôdôl. I bôdôl i nene kon ngañgañ a nléba nye i pam i bee a ntiina nye. Yigil i yé nlôm jam inyu boñ le u mbôôb. Li mbôôb mahoñol i ngéda u gwé njiiha. Li mbôôb inyu yoñ ni bee. U yi ni le, li yoñ bee ngandak li ngwal ngim kon. Mbôô i kôli ni sañ mut a njo. Mbôô i unda libak li hiki mut bisu bi nyemb. Mbôô i unda libak li hiki mut ikédé mbôda bôt. Jon njôhge i yé ngim jam, i yé ngim yigil inyu mut binam. Yigil ni mbôô bi nyila hanano gwom bi lituk mbañ, gwom bi mbôda bôt, ni gwom bi likot masangô. I ngui i nsôs bôt, i mboñ bo le ba nyi ha bé bok mam map ni bomede. Jon kon i nyila pék i mahoñol, jam ndék bôt i nla ndigi yi.